Okay, welcome ווער מ'האלט סימן שין סימן מ ו סעיף ט'. So welcome back everybody, און שטייט זיך welcome back ר' אהרן. הא? יא. און ער האט אונז נישט איבערגעלאזט קיין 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 זאכן וויאזוי זיך אויפצופירן, אונז האבן נישט געוואוסט וויאזוי, ער איז די פלאץ איז געגאנגען אויף רעדער אן אים. And we're very happy he's back. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ט', מ ו סעיף ט', לא יקרא פסוקים קודם ברכת התורה, מען זאל נישט לייענען פסוקים פאר ברכת התורה, די נעקסטע סימן גייט זיין ברכת התורה, אינטערעסאנטע זאכן. דווקא פסוקים? גמרא קען מען יא לערנען? ניין, פארקערט. דווקא פסוקים? אפילו די שאלה איז אויף פסוקים. דאס הייסט, ס'וואלט געווען א שאלה אז אפשר ווען לערנען דארפסטו מאכן ברכת התורה פארדעם, right? פאר דו פאנגסט אן צו לערנען, די שאלה איז פסוקים, איז דא א שאלה אפשר מעגסטו זאגן פאר ברכת התורה, אויף דעם זאגט דער מחבר ניין, לא יקרא יקרא פסוקים קודם ברכת התורה, אף על פי שהוא אומרם דרך תחנונים, אפילו עס איז אין א וועג פון בעטן, וואלסטו געקענט מיינען עס הייסט נישט תורה דארף איך נישט מאכן די ברכה, ניין, דארף איך יא. ויש אומרים שאין לחוש, מען דארף נישט, מחלוקת ראשונים, שכיוון שאין אומרים אלא דרך תחנונים, דארף מען נישט, ונכון לחוש לספרי ראשונים, פסק'נט דער מחבר אז אזוי ווי די ערשטע שיטה, אז מען דארף פאר ברכת התורה, פאר פסוקים, פאר דאווענען anything, דארף מען זאגן ברכת התורה. יעצט אונז אונז זאגן גראדע מודה אני מיט אלקי נשמה, די זאכן זאגט מען יא, און ס'גייט שטיין אז מ'מעג דאס זאגן, דאס איז נישט דאס איז נישט די שאלה. לאמיר זען וואס די די רמא זאגט, וואס איז די רמא'ס מנהג. אבל מנהג כספרו אחרונה, די מנהג אין אשכנז, כאילו א א אלטע מנהג, פאר די זמן פון די רמא, ווייל מ'גייט זען די רמא גייט זאגן אז כהיום בין זיין צייטן איז אביסל אנדערש. האבן די אז די אלטע מנהג אין די רמא איז געווען, שרייב בימי סליחות, מתפללים הסליחות ואחר כך מברכין על התורה. ביי די זמן פון סליחות זאגט מען ערשט סליחות, מען וועקט זיך אויף פרי, מען זאגט סליחות, און נאכדעם זאגט מען ברכת התורה, די עולם יאגט זיך אריין און די עולם זאגט ברכת התורה שפעטער. זעה איך אז מען קען זאגן פסוקים פאר ברכת התורה. וכן בכל יום כשנכנסים בית הכנסת אומרים כמה פסוקים ותחנונים ואחר כך מברכין, איך ווייס מענטשן די וואס פירן זיך אז מען זאגט מה טובו אדער אדון עולם וואס האט מען שוין אראפגעברענגט, איז א די אלע וואס זאגן די פסוקים פארדעם איז זאגן עס אן ברכת התורה. שוין. דאס איז געווען א אלטע מנהג, אויף דעם זאגט ער, דער רמא, ונהגו לסדר ברכת התורה מיד אחר ברכת אשר יצר, ואין לשנות. ער מיינט צו זאגן מיט דעם צוריקצוציען, ס'הייסט ס'איז נישט קלאר, יא, מ'קען לערנען דא ווערן צומישט, ער מיינט דא צוריקצוציען אז מ'ז אז די מנהג כהיום אין אשכנז ווי ער האט געוואוינט איז געווען נישט אזוי זאל מען טון, אז מ'האט אנגעהויבן יעצט צו זאגן ברכות גלייך נאך אשר יצר, ואין לשנות, אין אנדערע ווערטער מ'זאל נישט זאגן קיין שום פסוקים פאר ברכת התורה. So למעשה דו פרעגסט די רמא זאל איך קען איך זאגן סליחות פאר ברכת התורה? זאגט ער יעצט אז די מנהג איז נישט אזוי צו טון, די מנהג איז יא מען זאל זאגן ברכת התורה. ואין לשנות, וטוב, שוין, א נייע זאך. וטוב לומר, ס'ווערט א נייע זאך אינגאנצן, טוב לומר בשחרית, אחר קריאת שמע, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. די, ווען מען זאגט קריאת שמע, יא, אין די מיטן גלייך פאר די קרבנות, דעמאלטס ווען מען זאגט שמע זאל מען זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, וואס דאס ווייזט אז ס'איז א עכטע קריאת שמע, ווייל דאס איז part פון קבלת עול מלכות שמים. דאס הייסט מ'קען זאגן סיפור דברים בעלמא, מ'קען עס קען זיין מ'לערנט, און מ'קען מאכן עול מלכות שמים, that's the right thing. אויף דעם זאגט מען זאל עס טון נארמאל. פארוואס זאל מען עס טון נארמאל? כי לפעמים שוהין עם קריאת שמע לקרותו שלא בזמן, אסאך מאל ווערט מען פארשלעפט און מ'ליינט עס שפעטער, ויוצא מזה איז מען יוצא אזוי, אזוי איז אפילו ווען מ'טוט עס פאר די זמן, אין אנדערע ווערטער, און דו ווייסט נאך דו גייסט ליינען קריאת שמע בזמן, דו דאווענסט נאך בית מדרש וואס עס גייט נאך זיין בזמן, אפילו אזוי ווען מען זאגט זאל מען דארט זאגן ווייל אסאך מאל קומט אויס אז מען ווערט יא פארשלעפט לאזט מען יענע שמע זאל אויסזעהן נארמאל כדי just in case מען וויל יוצא זיין מיט דעם זאל זיין נארמאל יא זאל מען קענען זעהן אז ס'איז שמע. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ז, הסליחות, לפי מה שכתוב לקמן. יא, ער האט געזאגט אזוי, דער רמא האט געזאגט אז אונז פירן זיך, די מנהג איז געווען אז מען זאגט פסוקים פאר ברכת התורה אזוי מען זעט ביי סליחות, זאגט ער לפי מה שכתוב לקמן דכהיום נהגו לברך ברכת התורה מיד אחר ברכת אשר יצר ולא לומר שום פסוקים מתחילה, אם כן סבירא ליה דאין לומר פסוקים אפילו דרך תחנונים קודם ברכת התורה. אז די למעשה זאל מען זיך נישט אזוי פירן, אם כן יש לנהוג גם בימי סליחות, לומר ברכת התורה קודם הסליחות ולדלגה אחר כך, מען זאל זאגן ערשט ברכת התורה קודם סליחות, ולדלגה אחר כך מיינט ער אז שפעטער ווען דו פאנגסט אן צו דאווענען לאזט אויס ברכת התורה ווייל שוין געזאגט פריער. כ ח, ואחר כך איז אמאל געווען אז מען האט געטון סליחות און שפעטער האט מען געמאכט ברכת התורה, ואחר כך מברכין שכל זה הוא מעיקר הדין, כמו שהביא זה בבית יוסף בשם מהריל, שכן המנהג באשכנז, מסיים על זה הרמ א ונהג לסדר נישט אזוי, רוצה לומר כשהיום נהג בעולם, לאחר בדבר הטוב שלא לומר שום פסוקים קודם ברכת התורה. אין אנדערע ווערטער, מעיקר הדין איז אין אשכנז האבן אנגענומען אז מ'קען יא מאכן זאגן פסוקים פאר ברכת התורה, דאס איז מעיקר הדין, אבער למעשה פירט מען זיך נישט אזוי. דאס הייסט ס'קען זיין נוגע למעשה, וואס וועט זיין אויב איינער רוקט זיך אריין אין א, ער קומט אן ערגעץ let's say די לעצטע מינוט, ער וועקט, מ'וועקט אים אויף fifty seven seconds, that was the last time he pushed snooze, גלייך פאר סוף קריאת שמע, יעצט ער וועקט זיך אויף, he has fifty seven seconds, ער קען נישט זאגן ברכת התורה מיט קריאת שמע, עסט דעמאלטס ביסטו פרעגן ביסטו אשכנזי? okay אשכנזי איז די דין איז אז מעיקר הדין איז די דין איז אז ס'הייסט אז ער יא קען יא זאגן פסוקים אפשר פאר קריאת שמע right אדער סליחות whatever די געדאנק איז איז אויב וועט זיין אין א צוקוועטשטע פלאץ עט ער יא קענען זאגן פאר דעם פאר ברכת התורה לאמיר זעהן אפשר ברענגט ער עס דא אויפן זייט. ער ברענגט אזוי, מודה אני זאגט מען, ער ברענגט אז קריאת שמע שטייט אז ווען מ'קומט אריין א פלאץ ווי מ'זאגט קריאת שמע, איז דא דין שפעטער אז מ'דארף לייענען די ערשטע פסוק מיט זיי, קען ער עס אויכעט. איין אה יא, וכן עומד סוף פני סוף זמן קריאת שמע, און אויב ער האט מורא אז ער וועט זאגן ברכת קריאת שמע וועט עס זיין א פראבלעם, אויף דעם ברענגט ער דא אז די חזון איש האט געזאגט טאקע מ'זאל לייענען קריאת שמע פארדעם, אזוי רבי יאשעף, חיים קיים קנייבסקי, וכו'. זיי האבן נאר א שאלה, וואס וועט זיין אויב מען קען האבן די שפעטערע זמן, אויב מען דארף פאר די פריערדיגע זמן אויך דאס טון, עס פארשטייט זיך ווענדט זיך וויאזוי דו האלטסט פון יעדע זאך. רבי חיים קנייבסקי איז געגאנגען שטארק מיט די גרא, אז די גרא זמן איז די more עיקר, ממילא דאס פעלט נישט אויס. דאס איז לגבי ליינען פאר ברכת התורה. right, קריאת שמע פאר ברכת התורה. שוין. און למשל עס קען זיין איך גיי אויף אנדערע זאכן, א מענטש איך ווייס קומט אריין ער וויל ער וויל ער וויל דוכענען, און מען רופט אים אריין קום שנעל אריין דוכענען אין ארץ ישראל אדער איך ווייס ווי, און ער איז יעצט אויפגעשטאנען פון שלאף האט נאכנישט געזאגט ברכת התורה, און בעצם עס גייט זיין אסאך זאכן וואס מען זאגט וואס מען זעט ס'גייט זיין נוגע לעצם מיט עולה גלייך ווען א מענטש איז אויפגעשטאנען שפעט און ער וויל עולה זיין פאר ברכת התורה, בקיצור דאס וועט מען זען שפעטער אין הלכות ברכת התורה, what? right. יא, okay. זאגט די הייליגע. שאלה איז אויב צו מ'קען שפעטער מאכן א בהרב נו. מ'האט שוין יוצא געווען ברכת התורה. so that we get, that's the next סימן, I think דאס רעדט מען בעיקר וועגן אזא, איך מיין וועגן ברכת התורה און אזא פאל דארט. מיד אחר, וואס איז געשטאנען כ ט? כ ט איז געשטאנען אזוי, און מען ליינט, אה, אונז פיר מיר זיך אז מען זאגט יא ברכת התורה, אז אז די מנהג איז אז מען זאגט גלייך נאך אשר יצר זאגט מען ברכת התורה, אין אנדערע ווערטער געזאגט אז מען זאל זיך נישט אזוי פירן. ויש אומרים, די ברכת אלקי נשמה סמיכה לברכת אשר יצר, מען זאל זאגן ביידע צוזאמען. און די reason איז, זאגט די גרא, די טעם איז, ווייל ביידע איז אזוי ווי איין מין ברכה אויף די נשמה וואס די רבונו של עולם האט דיך צוריק געגעבן, איינס אויף די נשמה איינס אויף די גאנצע גוף, כאילו אז ס'ארבעט יא, ועל כן יברך ברכת התורה אחר אלקי נשמה, און אזוי פירט מען זיך, וכתב על זה הפרי מגדים דנהר אריק פשטא, יעדער פירט זיך אזוי ווי ביי אים, יא, און ביי אונז טאקע זאגט מען ביידע פאר ברכת התורה. למד, איז געשטאנען למד, וואס איז געשטאנען למד? וטוב צו זאגן ביי קריאת שמע שחרית, ברוך שם. ואפילו המשכימים בבוקר השכם, זיי שטייען אויף זייער פרי, ואומרים קריאת שמע קודם עמוד השחר, זיי זאגן קריאת שמע פאר אפילו עס איז די עמוד השחר, איז די שם ודאי אינו יוצא בזה, מ'קען נישט יוצא זיין צו פרי, בזה על ידי קריאת שמע, אף על פי כן נהגין לסיים ברוך שם. אבל מה שאומרים קודם ישתבח, אין געוויסע פלעצער איז געווען א מנהג אז מ'זאגט פאר ישתבח ובתורתך כתוב לאמור שמע ישראל, אין לומר אחר ברוך שם קודם לכיסא לנבואת, פארוואס? ווייל דארט זאגן זיי האט זיכער נישט קיין עול מלכות שמים, בעצם ס'איז זייער שווער בכלל פארוואס מ'זאגט עס דארט, ס'איז עפעס א שווער. אה, אויך די טעם אז ס'איז נישט קיין הפסק? וואט? אה יא, אינמיטן די מצה קול יא. כי לפעמים, וואס איז געשטאנען דא כי לפעמים ל' א'? אסאך מאל. שלעפט מען זיך, ממילא וויל איך זאלסט יוצא זיין מיט די קריאת שמע, זאגסטו עס אין א וועג ווי ס'איז א געהעריגע קריאת שמע. פירוש, בשביל פעמים שוין הציבור לכך יאמר כל פעם ברוך שם כבוד מלכות אלוהיו, פארוואס דארף איך זאגן ברוך שם? דבלא ברוך שם כבוד מלכות אלוהיו לא נראה הקריאת שמע רק כסיפור דברים, זעסט נאר ווי דו זאגסט נאר אך יכוון, הא? That's it, יא. אך יכוון שלא לצאת, א פאל ווי דו ווייסט אז דו גייסט, אזוי ווי ער זאגט יעצט, אך יכוון שלא לצאת, אלא אם כן ירא שהציבור יעבור זמן קריאת שמע. אבל כשלא יעברו, אויב דו ווייסט אז די עולם גייט עס האבן זאגן בזמן, מותר לצאת על ידי קריאת שמע עם הציבור, פארוואס? נישט נאר אז ס'איז א ציבור, ס'איז דא נאך א וויכטיגע זאך, שהציבור יקרא כל שלוש הפרשות וברכותיה כמו שתיקנו חז"ל לכתחילה. און דאס איז sometimes אוועקגעקוקט ביי געוויסע מענטשן, אז ס'איז דא א גרויסע וויכטיגע זאך צו זאגן ברכות קריאת שמע, די ברכות פון דעם, צוזאמען מיט די קריאת שמע. און אפשר שפעטער די סימנים וועט מען זען פארוואס אזוי וויכטיג, אבער ס'איז דא אז ס'איז וויכטיג ס'איז דא א די בירא הלכה דא איז very וויכטיג very פארנומען מיט דעם, ער ברענגט די גר"א ממש פון א רא"ה פון ראשונים, זייער שטרענג, אז ממש מ'דארף זיכער מאכן צו זאגן ברכת קריאת שמע צוזאמען מיט די קריאת שמע, דאס איז ממש אפשר דאורייתא וויל אזוי טענה'ן. okay, ובמקום שירא שהציבור יעבור זמן קריאת שמע, יכוון ליבו כדין קריאת שמע ויכוון לצאת מזה המצוות עשה דקריאת שמע. אויב דו האסט מורא די עולם וועט יא דאווענען שפעט, איז האבן זין ביי די שח ביי די ערשטע מאל דו זאגסט שמע ישראל האבן זין יוצא זיין דעמאלטס די מצוה דאורייתא קיימא לן בסימן סמך סעיף ד' די מצוה צריכות כוונה מ'דארף טראכטן ויש שם שיקרא כל הפרשה ראשונה נישט נאר די ערשטע פסוק פון שמע מיט ברוך שם זאלסט אויך זאגן די גאנצע פרשה אזוי שטייט ביי אונז אין סידורים ויותר טוב פשטות מיינט ער א פאל זיכער אז דו ווייסט אז דו גייסט נישט אז זיי גייען דאווענען צו שפעט, שאז יקרא יא פאסן די זמן אז יקרא כל השלושה פרשות כמו שכתוב פרי חדש כדי להזכיר יציאת מצרים בזמן קריאת שמע בחיי אדם הסכים להפרי חדש אז מ'זאל אזוי טון שלא בזמנו איז געשטאנען דא אזוי מ'האט מורא כאילו פעמים שלעפט זיך די עולם און מ'דאווענט צו שפעט דהיינו אחר שלש שעות ביז שלש שעות שעבר זמן קריאת שמע ועדיין לא עבר זמן ברכת קריאת שמע עד אחר שעה רביעית, פיר שעה ביז פיר שעה אין טאג, מיין ביידע זענען זמניות אדער קען מען זאגן ברכת קריאת שמע, אבער קריאת שמע. right. און די און די דאווענען איז ביז דריי שעה, האסטו נאך צייט, קענסט נאך צוריק גיין שלאפן נאך אביסל. כלקמן בסימן נ"ח, אבל אם ירא שהציבור יעבור גם ברכת קריאת שמע, איז אין לו להמתין אין להם כלל, ווארט נישט פאר זיי, כי יפסיד על ידם הברכות וגם זמן תפילה, שהיא גם כן גתחילה עד ארבעה שעות, כדלקמן בסימן פ"ט, אל יקרא בזמן וברכתיה ויתפלל ביחידי. אויב האסט מורא אז די עולם וועט נישט דאווענען ברכת קריאת שמע בזמן, איז דאווען אליין, אזוי פסק'נט די משנה ברורה. ויוצא בזה, נאך איין שטיקל, ער זאל זאגן אז just in case אז ער וועט שלעפן, זאלסט אינזין האבן יוצא זיין מיט דעם, מיט די ערשטע קריאת שמע, עיין בדוגמא ו' וגם בריש רבי עקיבא אייגער, שכתבו דבחול לא יכוון לצאת, אלא אם כן הניח תפילין מקודם, אין וואכן ווען מ'דארף לייגן תפילין, זאלסט נאר אויב דו האסט שוין געלייגט תפילין, כל הקורא קריאת שמע בלי תפילין כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. איז פשוט אם אי אפשר לו להניח תפילין, אויב דו קענסט נאך לייגן תפילין, מיינט עס זאגן דעמאלס זאלסטו עס נישט טון אן קיין תפילין. אבער אויב דו קענסט נישט, איז אל ימנע מחמת זה המצות עשה דקריאת שמע, כי תפילין קריאת שמע שני מצוות הן ואין מעכבין זה את זה, אפילו איסורא ליכא דלא אמרו כל הקורא קריאת שמע רק במת ולא כי שיש לו איזה אונס כמו שכתוב הלבוש סימן נ"ח עיין שם ועיין סימן נ"ח משנה ברורה סעיף קטן שהעתקתי שם דברי הלבוש יאמר אתה הוא עד שלא נברא העולם ולא עד שלא בראתו. און ס'איז דא פלעצער ווי די מנהג לעצט אין ראחמסטריווקא ווי דארט זאגן זיי זיי זאגן דארט קרבנות פאר תפילין אויף צעל דווקא, די שאלה איז זיי דארפן בעצם האבן א תירוץ פארוואס טאקע, שוין, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.